Puluhan orang terlihat asik menerbangkan pesawat dengan kendali remote control ini. Lokasi jalan tol yang belum beroperasi menjadi pilihan karena kondisi medan yang sangat luas dan tidak ada gangguan tiang listrik. Jadi para penghobi aeromodeling ini bisa leluasa bermanuver di ketinggian. Berbagai jenis pesawat multijet, helikopter, fixed wing, sampai aerobatik ada di komunitas ini. Sebelum melakukan penerbangan, para joki terlebih dahulu harus mengecek kondisi pesawat, mulai pengisian bahan bakar sampai pengecekan mesin dan baterai. Kita sembari menunggu buka puasa ya, ngabuburit sama teman-teman ini kita latihan bersama. Biasa di sini sih hari Minggu juga main, tapi ini kita sore ini kita coba latihan bareng sambil ngabuburit menunggu buka. Anak-anak juga terlihat asyik memainkan pesawat remote control ini. Salah satunya adalah Juan. Bocah sekolah dasar ini mulai mencintai permainan aeromodeling saat pertama kali sang ayah membelikan pesawat waktu ia sakit. Pesawat Vespa, jet, terus biplane. Susah nggak mainnya? Ya susah, agak susah. Kesulitannya di bagian apa? Panik tuh. Pas kalau lagi ada angin gitu. Ya, itu juga. Adanya kegiatan komunitas Tomcat Aeromodeling ini juga menjadi hiburan tersendiri bagi warga sekitar Jalan Tol Solo Kertosono. Mereka sengaja datang untuk menikmati hiburan atraksi manuver pesawat sambil menunggu azan maghrib tiba. Lihat pesawat, mainan pesawat. Baru kali ini suami sering kesini, tapi anak baru sekali ini aja. Sepertinya apa, Bu? Bagus sih. Untuk memiliki pesawat aeromodeling ini, para penghobi bisa mengeluarkan biaya mulai dari 2 juta rupiah hingga 30 juta tergantung jenis dan spesifikasi pesawat yang mereka inginkan. Angga Eka melaporkan untuk NET.